Oras madihita salukna amang do taminang tabe madongan tangyang madihita dia pada di malubuton andora sota tangihon atane debata di renungan harian jumulu mehita matangyang mahita debata jauh bana marhabang so di Banu Gijam peho Tuhan ale jono do hotu akka nama joguan puji-pujian madonga muliate madi sobahon nasarohanami Tuhan tongon dia pada di malubuton dihilalana sarohanami dengan dibasam dipasu-pasum na mga ramoti ngulunami buhay hami bulas yan borongin na hulomi di pataruho kami tumanogoton walan alanya asido holongi roham Tuhan ali Tuhan de bata Jehovah nuaing neng tumangan hatam mahami dia pada di manogoton pakulingi mahami martite hatami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho mulai hati matiku amin. Oriani Tuhan tadongan saha porsyaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus turpuk ojahan ni ganup akka ulot dari bagasan sadarion imana tarsurat sian Jakobus 2 ayat 17 songoloma didok bisi aporsiaoni pe songonido anggo swadong pangulaunna naong mate do hadirionna ido yang go sahaka kuriani tuhatta on masa da barita nauli na maripola na madok iya haporsiaonna mangulu dang holan soal hata-hata nauli di pamangan manang hola tarengo tu porsea di bagasan roha alai tarengo songo dia dohita patupahon holong ni debata di ganup akka ulaon di sarana di bagasta di parkarejuan di adat di gereja manang di tonga-tonga ni masyarakat dongan saha porsiaon kurian itu hatta disungguli si Jakobus do di surat naon lau paingoton huria nang kita pe pabuah haporsiaon nasitong ima haporsiaon natarida marhite sian pambahenan songon mabain nauli tudongan seret ni roha mangadopi paro kilon setia mangulaon-ulaon sigadopari marhite haporsiaon dongan sa haporsiaon kurian itu hatta haporsiaon nasomat pambahenan ima haporsiaon namate dang adong hanguluan na jala dang patuduhon holong ni rohani debata alai haporsiaon na mangula ima haporsiaon na magparbuehon jala say manubuhon holong na sitong alanido amang do tamuinang haporsiaon na sitong dang holan dihatahon alai dihanguluod do di bagasan rohana diganup pambayanan si ganupari songon didok di Galatia 5 ayat 6b sadok haporsiaon si ula aholongon do kita jala maparbuehon las niroha maparbuehon dame labas niroha habasaon haporsiaon halabohon dohon hato manon amin matan yang mahita ali Tuhan debata moliate ma dihatam na paingoton hami diapala di manugoton diapoi jala di paingotodo hami asa unang gabi halak na mapoto hatami hami alai gabi halak na mangulahon lomoni rohamima hami ali Tuhan paingot hami asa mangulahon holong mabain nauli jala gabi sibuan na dengkan hami di tonga-tonga ni keluarga ulaon doho pasauran nami pasu-pasu ma Tuhan sudi akka ulaun nami di bagasan sadarion pinuji ma buarmo di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho mulia maliho amin.